Ngana jangan banyak bikin kalakuan, karena kalau mo dicek samua abis ngana. Jangan sambarang bacerita. Makanya jangan sambarang bilang-bilang itu dua bengko pucat, jangan. Sa suka bagitu. Oh, iya. Berarti dua bengko kuning. Iyo. Waktu itu sabung kenang dorang. Dua bengko kuning pucat, napa maksud? Sama si barangkat-barangkat masih bengko poso itu. Oke, jadi kita orang lanjut supaya kita orang alihkan pembicaraan, jangan bahas lagi masalah bengko kuning, bengko kuning pucat setengah. Kita orang bahas masalah asmara lagi. Nah, jadi waktu pangkat bengko tiga kuning itu, so deng Lita. Dua bengko kuning. Eh, dua bengko kuning so deng Lita. Saya ketemu dengan Lita tahun 2020 tuh, eh. Nah, setelah habis dikirim-kirim ke Poso itu, saya so minta istirahat. Oh, minta istirahat. Istirahat. So pacaran deng Lita itu? Pacaran Lita itu? Ah, pacaran dengan Lita, tapi dia suruh bilang sama tua, dia bilang, "Coach, tolong bilang sama Midun, jangan kuat berangkat-berangkat." Sedangkan saya itu berangkat bukan berangkat apa, tugas negara. Tugas negara, Lita. Untuk menghadapi Santoso. Pemburuan. Itu saya menghadapi Santoso, menghadapi teroris-teroris yang kejam. Keras kepala. Oke, berarti, oh iya, masuk akal sih kalau misalnya tugas negara, masuk akal, iya. Saya tugas negara itu bukan tugas negara perempuan, bukan tugas negara untuk melawan teroris. Sampai sekarang sa masih melawan teroris ini. Berantas. Oke, kita orang tidak bahas teroris di sini. Jadi setelah dari situ, pertama kali, ini kan pembahasan tadinya selingkuh. Pertama mulai selingkuh itu kapan setelah pacaran dengan Lita? Dari Selingkuh pertama di kapan itu? Selingkuh pertama sebelum kenal dengan Lita, masih dengan Mona. Tidak, maksudnya yang so kenal Lita. Pertama selingkuh di mana? Saya pertama selingkuh di gym itu. Di gym. Dengan? Di gym. Itu nama Ses Rani. Ses Rani. Iya. Pertama, kedua? Ah, kedua saya pacaran dengan salah satu Pak Kadis pe anak yang cewek. Pak Kadis pe anak, Ses Ratni, Pak Kadis pe anak. Baru ketiga? Cuma itu, cuma dua orang itu. Ada lagi yang satu? Ada yang satu. Mangaku, ngana mangaku. Yang satu orang Palu, tapi sudah pindah. Oke. So kawin dia, sudah kawin. Jadi selama dia pacaran dengan ngana, so tiga dia selingkuh akang ngana. Rani, Ses Rani, anaknya Pak Kadis. Ses Rani so tidak. So tidak. Walaupun so tidak, tapi berarti pernah selingkuh toh, iya, waktu deng saya. Ngana so dapa cur sini. Pacaran berapa bulan ini? Dari 2020. 1 tahun, Pak. Dia so selingkuh akang Lita tiga kali. Ngana te? Sabar. Sabar, sabar. Mau basabar, maksudnya ngana ini. Saya juga so tidak selingkuh lagi. Ngana harus sabar setiap dia selingkuh. Berarti sekarang begini, saya tanya. Orang kalau selingkuh, perlu dimaklumi tidak? Sampai tiga kali. Tidak, tidak. Itu kan kejahatan. Itu kejahatan dalam asmara. Iya, itu kejahatan dalam asmara. Bayangkan tiga kali. Itu depe nama pengkhianat. Berarti 3 bulan sekali. 3 bulan sekali. Hebat, ya. 3 bulan sekali dalam 9 bulan. Semacam wajib lapor. Pelakor. Peminor. Hah? Maksudnya sekarang begini, ngana selingkuh tapi ngana enteng sekali. Santai, tidak ada beban. Tidak ada beban. Tidak ada beban. Tidak ada beban. Baru ngana anggap Lita apa? Ngana anggap saya apa berarti? Pelampiasan atau? Sebagai pacar. Sebagai pacar. Baru apa? Pacar tapi ngana selingkuh. Apa gitu? Apa depe maksud? Iyo, sa janji so tidak lagi. Orang so bosan badengar ngana pe janji, Midun. Lita. Sekali lagi, kalau dia selingkuh, Midun, berarti ngana buat suruh cari cowok saja. Eh, selesai ngana di sini. Itu baru tiga kali, keempat dia cari cowok. Itu tua pe, Aduh, kasihan ngana tua pe anu ini. Be. Yang baantri di belakang pa ngana ini. Banyak. Baru selama ini ada yang mau, maksudnya badekat-dekati ngana? Ih, saya kenapa? Ada yang badekati ngana selain Midun? Oh, kalau cuma mau mendekati banyak. Tapi kan tergantung saya mau menerima atau tidak. Dia diterima, diterima terus. Diterima terus. Kemarin ngana sempat didengar ada sempat ditembaknya siapa itu? Iya, saya sempat ditembaknya itu. Padahal orang ada. Tapi nggak terima. Tapi saya masih, nggak, masih anu, masih stay. Masih stay sama Midun. Dia kan, kalau dia tidak. Dia tidak. Kenapa ngana so lari? Midun, jangan lari. Tunggu, ini mau klarifikasi dulu ini, kasih selesai. Oh, ngana itu koko tembak ngana, koko tembak ngana, ngana terima, eh? Tidak. Karena ada Midun. Iyo. Tapi pada kenyataan. Oh, pantas. Saya ada video call, ada depe bini pe di Messenger sama saya. Hah? Dia ada kasih lia itu fotonya Lita sama. Pada HP. Sekarang saya bilang bagini, Midun, eh. Ngana jangan bakarang cerita. Satu, jangan bakarang cerita tentang saya. Jangan ngana mau menghilangkan ngana pe jejak perselingkuhan yang begitu ganas itu. Yang so membabi buta. Iyo. Predator. So bukan lagi buaya darat ni, anak komodo darat. Terus saya pake bukti. Sekarang ngana jelaskan sama Lita. Sebelum ini malam berakhir. Selesai sampe di sini. Kayaknya bagus kalau Kemarin dia bilang mau pulang Gorontalo. Nah, lekos toh, lekos lagi. Bukan cuma satu kali dia balekos begitu. Bukan saja pulang Gorontalo, tidak bisa keluar kota. Dilarang, sudah ada surat. Bilang so ada, so rapid test. Gara-gara kecewa sama Lita selingkuh. So ada surat. Saya abis dari luar kota cuma rapid test. Itu bisa. Saya ini dari luar kota sampe datang di sini. Jangan-jangan ada yang dia jaga di sini sampe dia Oh, iyo, saya curiga, eh. Siapa yang saya jaga? Tidak ada kok. Ngana bilang mau ke Gorontalo, ke Kalimantan, ke Jakarta mau ikut Rising Star. Itu barusan. Barusan itu, barusan dia ganti. Kalau ada saya, dia pasang. Kalau tidak ada saya, dia hapus, dia ganti. Bagitu depe sistem. Fuckboy. Fuckboy internasional. Jadi dia pake anu, apa, pake jadwal. Pake jadwal. Lita di Luwuk, wallpaper Lita. Mona di Luwuk, wallpaper Mona. Begitu. Terakhir itu Mama Mona yang dari Ampana itu ka Luwuk. Buaya profesional. Buaya profesional. Kemarin saja dia so latihan Zumba deng tua. Iya. Katanya dia bilang supaya depe body tambah bagus, cewek-cewek lebih. Iya, supaya cewek-cewek lebih Dia ini sekarang terpesona. Terpesona. Depe olahraga sekarang itu tujuan cuma cewek-cewek. Kayaknya boleh saya juga tebar pesona. Tebar pesona. Coba ba gym lagi, Lita. Tapi Midun so ada niat tulus mau kawin sama Lita. Iya. Memang ada niat. Sekarang begini, depe niat tulus itu apa? Depe niat tulus selingkuh. Orang kalau niat tulus sekarang begini, menurut psikologi, orang itu kalau sudah suka, sudah sayang sama satu perempuan atau sama satu laki-laki, dia tidak akan selingkuh. Berarti dia Kalau dia selingkuh, berarti dia tidak sayang, dia tidak setia. Karena Dia setia, setia, setiap tempat ada. Oh, Saya setiap tikungan ada. Saya sudah mau selingkuh lagi. Janji, janji, janji. Saya akan hapus ini semua. Saya akan hapus. Tua so berapa kali pe janji tua? 100 dengan sekarang. 100 dengan sekarang. Kemarin tua bilang 99. Genaplah hari ini. Genaplah, genap 100 hari ini. Dia bilang janji lagi. So mo kiamat ini percintaan kalau Oke, saya akui saya salah. Oke, saya akui saya salah. Dan seenaknya Midun bikin salah minta maaf, bikin salah minta maaf, bikin salah minta maaf, bikin salah minta maaf sampai kapan? Saya belum mau minta maaf, kasih beri saya kesempatan untuk introspeksi diri. Introspeksi diri. Dia belum minta maaf, dia mau introspeksi. Saya akan mau. Oh, iya. Introspeksi diri. Saya akan. Kalau ngana introspeksi diri besok, ngana minta maaf besok, besok Lita so go ke Pontianak, selesai di situ. Dia mau terbang ke Pontianak besok. Saya begini, saya mau bilang sama ngana, oke. Kenapa, apa ngana pe alasan ini selingkuh, selingkuh, selingkuh terus? Motivasi ngana selingkuh apa? Mas sekali jawab. Enteng sekali ngana selingkuh. Ya tidak, itu ngana tujuannya ngana selingkuh apa sebenarnya? Untuk Supaya sa pe hati tidak kosong atau Oh, depe hati tidak kosong, berarti ngana pacaran deng saya, ngana pe hati tidak taisi. Bukan kenapa ya. Semua teman-teman, semua teman-teman batanya ngana terus. Baru? Dorang tanya mana Lita, Midun, mana Lita? Jadi gara-gara itu. Kosong itu. Dengar dulu, dorang batanya, dibilang mana Lita, mana Lita. Saya kasih alasan, saya bilang dia sibuk, dia sibuk. Nah, langsung ada sisip. Saya langsung jawab, saya bilang dia ada sibuk. Nah. Dia bilang, kong bilang, "Loh, kiapa cuma dia sibuk-sibuk terus, sedangkan ngana butuh dia?" Kosong di situ. Itu sampe teman-teman ada bilang, dorang marah-marah terus. Itu alasan jadi ngana bahugel, jadi ngana selingkuh, itu depe alasan. Tidak, waktu itu ceritanya teman-teman tanya, kosong, ngana isi. Sedangkan itu, dorang Tak usah taputar-putar, jawab saja dulu. Berarti Kosong, gara-gara dorang tanya, baru saya sibuk, Kosong. Ngana merasa ngana kosong, ngana isi. Karena tidak ada perempuan di sampingnya saya. Oh, jadi Tahu. Sampe kenapa saya sering? Jadi ngana isi baru, bagitu. Ya, isi yang baru. Ngana pikir ini motor bensin habis, isi ulang bagitu. Depot. Ya. Jadi ngana anggap hati itu bagitu. Oke. Hah? I just wanna say agege. Memang sa akui, sa memang sa pambahugel memang. Pambahugel. Oh, jadi Midun sekarang dijuluki pambahugel. Begitu. Laki-laki sadap, komandan pambahugel. Begitu. Oke, saya akui karena saya tidak pernah merasakan ngana pe kasih sayang selama ini. Tua, saya tidak pernah kasih kasih sayang dia, Tua, selama saya di gym. Tidak, abis itu ngana so tidak jaga datang. Saya saja masih di gym, ngana masih bahugel. Padahal saya hari-hari di gym. Sekarang saya so sibuk, ngana pake itu alasan. Buaya, itu yang banyak alasan itu buaya. Ngana ini buaya kutub utara. Iyo, te bisa dingin. Iyo, dingin sadikit mo cari pelukan. Iyo, buaya kutub utara. Selalu butuh kehangatan. Saya ini tidak pernah tidur deng perempuan. Cuman bukan masalah tidur, selingkuh itu bukan cuma masalah tidur. Saya tidak pernah tidur deng perempuan. Selingkuh itu. Tarik ngana pe omongan. Tidak, saya tidak mau. Kenapa ngana so mengaku ngana pambahugel? Yang saya mau tarik ini dari segi mana? Saya tidak pernah tidur deng perempuan, tahu. Cuman Orang bahugel bukan cuma dari tidur, cuman karena tidur sama-sama. Tidak, dia tidak pernah tidur. Sekarang sama kasih kalari masalah. Oke. Oke. Saya akui saya salah, sekarang saya salah. Tapi yang saya mau ngana harus bagi waktu deng saya. Biar cuma hanya di gym, hanya malam minggu saja. Malam minggu. Itu saja, titik. Malam Senin yang dengan yang lain. Boleh, asal saya pe syarat sama ngana, saya pe pekerjaan ngana bantu kase selesai. Oh, susah sekali kasih sama ngana, eh. Bukan bagitu, saya. Yang susah itu ngana, Midun, yang susah itu ngana, karena ngana cari alasan supaya mo bahugel, bagitu. Setelah ngana so bahugel, ngana cari pembenaran supaya ngana pe bahugel itu tidak salah. Gaga di story ini sebenarnya. Gaga mo di story. Kali ini so tidak lagi. Kali ini. Nah, kali ini, besok. Tua, tapi kali ini so berapa? 100. Tanya dulu, tanya ini. Yang waktu kita orang syuting di sini, waktu video call dengan kita, apa yang bilang? Janji atau bukan? Ada janji. Baru kenapa ngana ulang? Bambang, sapa jo ngana pe nama? Saya so lupa. Midun. Sapa nama? Yo, kenapa ngana so bajanji bagitu, tapi tidak ada depe realisasi? Saya kira Afdal. Baru sekarang. Sekarang dia ulang, Tua. Perjanjian waktu itu, kalau ulang, apa tuh? Tua yang jamin. Putus. Perjanjian waktu itu kalau putus, putus. Waktu video call, depe perjanjian di sesi pertama atau kemarin. Putus. Apa dia? Mana Selesai ini? Putus? Sekarang begini, saya belum mau putus, cuma putus sama ini. Ngana belum mau, tapi ngana pe kalakuan. He, begini ya saya bilang. Kadang, walaupun kita tidak berkata putus, tapi keadaan yang memaksa kita untuk putus. Iya, betul itu. Cakep. Begitu, ya. Sekali. Sekarang begini, saya mau mempertahankan ngana, tapi apa yang bisa dipertahankan dari ngana ini? It's okay. Begini, so, sama bebas sama ngana. Sa tempat ini. Ah, so. Ini begini, Joy, saya harus untuk berikan saya kesempatan, kesempatan yang ke 101 kali. Yang terakhir ini. 101 kali. Kesempatan. Torang break dulu, Midun, break dulu saja, baru ngana renungi dulu ngana pe kesalahan samua, break dulu torang, break. Putus sementara. Sementara. Saya Oh, putus sementara. Break dulu pokoknya. Ngana renungi ngana pe kesalahan, ngana pe perbuatan, perbuatan yang sangat tidak terpuji, yang sangat tidak mempesona itu. Sekarang begini, ngana cari cara, cari alasan, cari alasan apa yang harus saya pertahankan dari ngana. Itu. Apa ini? Kasih jaminan lah. Karena sejauh ini, ini lagu ngana harus dengar dulu. Bye-bye. Saya tidak bisa Dengar ini lagu. Tidak ada hal yang saya bisa pertahankan dari ngana. Ngana apa kasih? Alihkan ngana pe ini. Alihkan apa? Dengar ini lagu. Ah, oke. Ini. Ini sekarang ngana dengar. Oh, itu. Dengar. Jangan lagu-lagu, mo copyright torang. Dengar. Dengar bae-bae. Oke, oke. Subscribe, like. Supaya kasih dengar pa dia. Dengar ini lagu bae-bae. Copyright. Jangan, Midun, jangan. Ngana manyanyi saja. Kalau misalkan ngana mo menyampaikan sesuatu, ngana manyanyi, jangan putar lagu. Tidak, dengar dulu ini lagu supaya ngana sadar. Mo kena torang, mo kena. Kalau ngana putar lagu, mo kena. Midun. Kalau nggak, gua bilang tadi kan jangan pakai. Saya mo rampas ngana pe HP ini sama sita. Ambil HP, ambil HP. Oke, saya Apa ngana? Mana? Kase itu HP mana, sini saya pegang. Iya, saya tidak lagi mau putar lagu. Ngana ini. Mona dulu ngana bekeng. Ngana bilang Mona yang selingkuh. Memang Mona selingkuh. Perselingkuhan tidak bisa dibenarkan, ya, Midun, tidak bisa dibenarkan. Ngana tahu dari mana Mona selingkuh? Bukan ngana. Mona atau ngana? Mona saja, ngana lihat saja depe batang hidung tidak pernah. Cuma dalam pikiran. Ngana baku dapa langsung, bajabat tangan saja deng dia tidak pernah. Ngana so tudu-tudu bagitu. Imajinasi. Halusinasi. Nope. Mona Lisa. Padahal Mona pe idong yang pesek atau mancung tadi tahu. Ya. Mona, apa diam? Apa diam? Abis kata-kata. Apa diam? Abis kata-kata. Selesai ngana. Tapi saya dukung Midun. Siapa yang dukung Midun? Berapa suara? Berapa suara? Biar dia itu berubah. Siapa? Siapa? Firman dukung Midun. Kak dukung siapa? Kalau saya sebagai laki-laki yang gentleman, saya tetap dukung Lita. Jelas dong. Soalnya Midun ini dia mau berubah. Berarti dia mau berubah masalahnya, Kak. Dia pe kesempatan so berkali-kali, kali-kali dikasih, tidak ada perubahan. Saya dukung Lita bukan karena saya jengkel Midun, tidak. Karena realistis saja, realistis saja. Dari torang pe kasus ini, kalau ngana mo coba bawa di pengadilan torang pe kasus ini, ngana tidak bisa ba-apa-apa, Midun, tidak bisa bagarak. Biar ngana polisi. Langsung cerai. Harta gono gini abis sama Lita. Abis, abis sama saya. Itu pun cuma 10 juta, sisa babar elekton. Ayo. Satu. Iyo. Bilang mo lamar Lita 10 juta, baru ngana mo selingkuh. Itu mo urus harta gono gini nanti bagaimana? Mo lapas ginjal sablah? Kayaknya. Eh, Pak. Ada Bodrex, obat. Renungkan dulu. Apa dia? Atau ngana mau makan dulu ini meses? Kuat. Eh, ngana pe dukungan ada dua. Dia tidak kuat, dia tidak kuat. Karena kalau laki-laki yang kuat itu laki-laki yang setia. Eh, bukan materi. Saya pandang ngana pe model perselingkuhan. Orang, kalau orang sekarang begini saya bilangnya, laki-laki yang berkualitas, laki-laki yang bisa menjaga komitmen, laki-laki yang bertanggung jawab. Nice. Kalau ngana, betul itu. Kalau itu saya setuju. Ngana pe kualitas di mana, Midun? Ngana pe kualitas sebagai laki-laki, ngana pe harga diri sebagai laki-laki itu di mana? Oke. Jadi, Midun, bagaimana ini? Apakah ngana siap ini malam sesuai keputusannya Lita break sejenak atau istilahnya putus sementara atau? Dia tidak bisa jaga komitmen. Tidak bisa. Oke, break dulu. Laki-laki seperti ngana bilang itu, laki-laki harus punya kualitas. Oke, saya akui dia suruh minta break. Putus. Minta putus. Break dulu. Putus atau break? Putus. Putus saja. Putus. Saya tidak mau putus sama ngana. Kalau ngana tidak mau putus, apa yang masih bisa saya pertahankan dari ngana? Buktikan sama Lita sekarang di situ. Ngana pe wajah satu, saya tidak bisa hidup hanya dengan ngana pe ketampanan. Ketampanan tidak bisa kasih saya makan masalahnya. Buktikan sama Lita. Buktikan, coba tunjukkan. Sama kasih kamera, pinjam HP satu sama story ini, sama story. Dengar, dengar dulu. Saya janji. Tuh, sini sayang pegang remote, eh, remote. Sayang pegang mic. Demi Tuhan, saya janji saya tidak akan selingkuh. Kasih kuat suara. Demi Tuhan, saya tidak akan selingkuh. Karena? Demi cinta kita berdua. Nope. Dan anak-anak. Hidup dan mati. Hidup dan mati. Sampe maut bisa memisahkan. Memisahkan kita. Kalau saya tidak tuli, ngana pernah bajanji bagitu waktu di sesi sebelumnya. Tapi kali ini, kali ini, kali ini. Tua, berapa kali depe kali ini so dihitung? 101. Kasih berikan saya kesempatan. Kesempatan yang terakhir kali ini. Terakhir. Kesempatan yang terakhir. Tapi saya tidak melihat kesungguhan pa ngana pe. Iya, air mata saja te turun. Saya tidak lihat. Kasih berikan saya satu kesempatan lagi. Itu cuma kakatawa dia baungkapkan. Kasih beri saya satu kesempatan demi Tuhan Yesus. Tidak ada air mata. Masih katawa. Mereka coba bercanda. So dari hati. Masalahnya saya so berkali-kali, so berkali-kali dikhianati. Jadi depe kata-kata ini macam kali ini sa mohon, sa mohon sekali. Kali ini janji yang sudah diulang-ulang. Lita, kali ini, Lita, sa mohon sekali kali ini. Ini biar lagi ngana mo bakopo-koprol di sini, basalto-salto, kalau ngana ulang-ulang. Dia ulang-ulang. Tidak bisa. Tolong. Tolong. Lita. Tolong. Tolong kasihan. Tolong kasihan. Kesempatan kali ini. Apa depe alasan saya mesti Ngana jamin apa begitu, eh? Jangan bilang jamin saya tidak akan selingkuh lagi. Itu bukan jaminan, itu basi. Calana tua itu, Midun. Semua orang bisa bilang begitu. Saya tidak akan bikin ngana sakit hati lagi. Itu bukan itu. Bukan begitu, bukan begitu. Yang lain, yang lebih anu. Apa yang perlu? Perlu sa mo bataria di media. Saya mencintai ngana seumur hidup. Cinta tidak bisa menghidupi torang, Midun, sampe mati. Torang kalau cuma makan cinta tidak kanyang. Saya butuh nasi. Hanya kejujuran saja yang ada sama torang dua pe hati ini. Kejujuran. Kejujuran. Ngana pe pengkhianatan itu kejujuran. Dengan kedewasaannya torang. Ngana selingkuh itu dewasa. Selingkuh itu dewasa menurut ngana? Oke, saya akui saya jaga selingkuh. Saya akui. Oke. Baru itu dewasa itu. Jangan tatawa, jangan tatawa. Siapa yang ketawa? Sekarang begini, selingkuh itu dewasa. Iyo, selingkuh itu dewasa. Kenapa? Ngana ungkit-ungkit masalah dewasa. Tapi ngana saja tidak dewasa. Oke, saya akan dewasa kali ini. Hei, laki-laki hebat itu laki-laki yang bisa mempertanggungjawabkan depe perkataan. Nice. Oke, saya akan tanggung jawab. Ngana pe kata-kata tidak bisa dipertanggungjawabkan, Midun, tidak bisa dipegang. Tidak bisa. Mangaku di sana kamari, buser, baru bagini. Dengar dulu, dengar dulu, sayang. Coba kasih lucur itu air mata. Kasih kesempatan kali ini. Lucur itu air mata. Sa mohon sekali kasih kesempatan kali ini. Lagi belum kaluar. Sa mohon. Belum. Belum ada air mata. Masih kakatawa. Kali ini saya janji. Mana? Di hadapan seluruh media. Janji lagi. Midun, ngana tidak ada hal lain. Jangan dulu marah. Dengar dulu. Ngana tidak ada hal lain selain janji yang bisa ngana kasih sama saya. Saya ini baru satu kata, ngana so ba. Dengar dulu. Karena ngana pe kata sama terus, diulang-ulang. Oke, saya janji, saya so tia mo selingkuh lagi. Cuma janji yang bisa ngana kasih. Cuma janji. Demi Tuhan, saya tidak akan menyesal. Cuma janji. Bukan hanya janji. Apa? Kalau sampai saya selingkuh lagi. Cuma janji. Apa? Jangan cuma janji. Saya tidak akan selingkuh. Bukan, itu kan janji. Apa lagi? Bukan janji. Bukan janji. Ngana kasih jamin apa? Tanah 1 hektar kah? Itu ngana pe rumah makan, villa, kasih sama Lita? Kaperlu Tua Amri bage saya. Tua bage dia, Tua. Tua Ojo. Tua Ojo. Tua Ojo. Tua Ojo, lingkar aja. Ah, ngana siap, siap. Lingkar anjing. Siap. Anjing saja dia ini. Siap, siap. Ojo Tua, Tua Ojo, Tua lingkar. Tidak pantas dipertahankan. Tua Ojo dulu. Saya janji. Ojo. Dia yang bilang sendiri. Kuca. Kuca. Ngana belum tahu itu tua pe tangan, kuca ngana pe talinga tarobe-robe. Jangankan tua, saya saja mo basapu pa ngana, lante-lante. Kalah jurus. Ngana saja cuman mo panco deng saya, ngana tidak bisa kase rubu se pe tangan. Saya mohon sekali berikan saya kesempatan kali ini. Tolong. Boleh? Kempes ngana. Kempes. Boleh? Kali ini kesempatan. So tidak ada kesempatan buat ngana. No, putus. Putus, putus. Putus. Saya mohon sekali sama ngana. Putus. Selesai. Putus. Saya mohon sekali sama ngana. Saya akan introspeksi diri, saya akan introspeksi diri coba. Saya akan introspeksi diri. Tidak bisa pokoknya. Lita, so tia mau? So tia mau? Berarti selesai ini malam sudah selesai. So mo terbang ke Pontianak. Dengar dulu, dengar dulu, dengar dulu. Dengar dulu. Oke, saya so tia mo selingkuh lagi, saya mohon sekali. Itu janji, Midun. Karena yang bisa ngana kase cuma janji, yang bisa. Dengar dulu, dengar dulu. Jangan ngana mau. Dengar dulu, saya janji tidak akan selingkuh. Tua, Tua, bagaimana depe janji ini, Tua? Saya tidak akan selingkuh. Tua saja so tidak mampu. Kalau memang, kalau sampai saya ingkar, berarti saya akan mati. Ngana so berapa kali bilang bagitu, bukan cuma satu kali. Saya akan disambarnya kilat. Kalau saya bohong. Pas musim hujan sekarang, Midun, jadi musim hujan ini, Midun. Mau disambar betulan kan? Saya akan Mau tasambar betulan. Perkataan adalah doa, Midun. Besok ngana tore di jalan. Tapi ini malam. Tore, tore. Sambar. Sambar. Ngana kase jamin apa? Lita tidak butuh omongan atau Ngana setia macam sama Coba mirip dulu. Siapa ngana ini? Ngana setia ini mirip siapa? Saya macam tidak melihat. Badudu. Sekarang begini, Midun. Kita orang butuh tua ya. Sekarang begini. Kan Lita kan minta jaminan. Apa yang ngana bisa kasih sama dia? Sekarang Tua kasih tunjuk sama ngana. Tua yang tahu. Karena selama ini kan Tua yang berusaha. Iya. Oke? Sekarang Tua kasih tunjuk sama ngana. Bagaimana ngana kasih jamin dia BPKB? Ini STNK. Begini, begini. Boleh. Jangan Boleh, dulu boleh, boleh saya tahan? 6 bulan. Nah, BPKB Boleh saya saja, tahan? BPKB ya. Eh? Jangan, BPKB, cukup, jangan, ya? Jangan dulu bicara. Sekarang begini. Saya so akui sa pe kesalahan, tetap kan tidak maafkan. Oh, tidak, jelas. Kan masalahnya ngana pe masalah ini ngana ulang-ulang terus satu. Baru jangan seenaknya bikin salah minta maaf, bikin salah minta maaf. Perhatinya perempuan, perasaannya perempuan itu tidak untuk dipermainkan dengan ngana pe kata-kata, eh. Selesai. Nga mau bilang apa di media, Midun? Nga lihat di media, haga di media. John, John use another person hearts for fun. Ngana? Kenapa nga so tutu ngana pe muka, Midun? Habis. Pica di sini. Pica. Oh, dia takut dilihat di media. Kenapa? Ngana takut dorang dapa lihat kalau ngana ini tukang selingkuh? Iya. Yang dibangga-banggakan, yang dipuja-puja selama ini. Padahal ngana ini dorang bangga-banggakan. Ternyata tukang selingkuh. Orang yang dorang bangga-banggakan ternyata tidak setia dan tidak bisa bertanggung jawab, tidak bisa pegang komitmen. Nope. Sekarang pertama. Ngana ini pandang enteng terus sama saya. Saya tidak pandang enteng, ngana yang pandang enteng saya. Yang pandang enteng di sini itu ngana. Karena ngana pe itu, ngana pe perkataan tidak ada yang bisa dipegang. Berarti ngana anggap saya ini gampangan. Ya, jelas kalau dari Jelas. Dia punya Jadi bisa ngana seenaknya bakata-kata manis akan. Tidak bisa, Midun. Solusinya apa, Midun? Nga mau gade Solusinya BPKB? Putus. Putus atau gade BPKB? Kenapa? Apa yang bisa saya pertahankan? Kan saya tidak bisa kasih jaminan. Mana ngana pe BPKB? Atau itu HP saja kasih pulang? Oh iyo, eh. HP kasih pulang. Saya baru Kenapa cuma HP? Tunggu dulu. Saya ini tidak ada salah apa-apa, mau cuma itu HP terus. Tidak ada salah apa-apa. Tidak ada salah apa-apa. Berarti ngana pe pengakuan tadi apa? Lekos, samua lekos. Saya so akui sa pe kesalahan sama ngana, kenapa? Ngana akui ngana pe kesalahan, baru abis itu ngana bilang ngana tidak ada salah. Putar bale ngana, laki-laki putar bale. Cukup, cukup, cukup. Lari, Midun, kabur. Lita, aduh, tanggung jawab, Lita. Iya. Pak Buser so bagitu, tanggung jawab, Lita. Pak Buser so maraju. Biar saja, biar saja. Selesai dulu. Laki-laki yang tidak bertanggung jawab tidak bisa dipertahankan. Pak Buser so maraju. Tinggal kameramen yang dusu. Hancur. Masalahnya ini Midun so salah babanta. So, ngana so salah babanta, Midun, dengar. Iya, saya tahu so salah, tapi Kalau so salah, badiam saja. Oke, so teman-teman, jadi sekian saja torang pe podcast ini malam. Kita orang pe podcast ini malam jadinya so kayak drama Korea. Iyo, macam drakor. Ah, drakor. So ada. Kasian ini Midun, so te bisa. So te bisa bicara dia. So di situ dia so bangka mata, so baguyur. So merana. Kurang tua itu yang mau kasih tenang dia. Nope. So te bisa. Jadi bagaimana Lita pe keputusan dengan Midun tadi itu? Torang pe keputusan sih, Tidak bisa dilanjut. Tidak bisa dilanjut. Berarti break sementara lah. Entah sampe kapan itu mau baku dapa lagi, nanti mau dilihat, eh. Iya. Iya. Kalau mungkin jodoh masih bisa bertemu lagi. Ya. Kan tu, tidak ada yang tahu tuh, ini jodoh Tidak ada yang tahu. Toh? Mungkin jodoh Midun masih berjalan dengan cewek siapa lagi mungkin, tiba-tiba tidak nyaman. Ya, semoga dia dapat yang lebih baik dari saya. Iya. Semoga, amin. Kan dia menutup kemungkinan suatu saat ketemu lagi Lita, toh. Iya. Oke. So, teman-teman, jadi mungkin kitorang ini kisah percintaan drama Koreanya versi Luwuk antara Midun dan Lita ini. Iya, podcastnya torang so jadi drama Korea ini. Ini mungkin sekian saja. Jadi keputusannya Lita sekarang ini, Lita mau break dulu sementara dengan Midun. Karena dia ngana so terlanjur kecewa, eh, sama Midun. Terlanjur sih, terlanjur kecewa. Saya juga, ya ini Midun juga, kenapa dia so selingkuh? Malah saya rasa macam, astaga. Maksudnya kadang saya rasa sampe diri sebodoh ini, mau terima depe perselingkuhan terus-menerus, toh. Ini netizen di luar ini ada yang bingung kenapa bisa terjadi begini. Maaf ya kalau ada yang so bingung dengan torang pe kisah dang. Jangan sampai baper lah. Jadi ini Santai. Contoh percintaan yang tidak boleh ditiru. Jangan ditiru. Iya. So, teman-teman, mungkin sekian saja podcast kita malam ini. Terima kasih banyak buat teman-teman yang stay terus di channel kita. Buat teman-teman, jangan lupa yang, apa, butuh minuman-minuman franchise, nanti bisa langsung di, apa namanya, Ini ada Instagramnya ini, terserah 2929. Oh iya, nanti kita taruh di bawah, di, apa, di layar bawah, Instagramnya terserah 2929. Nanti bisa order situ atau lewat ojek online lah ataupun Drive. Drive bisa. Nanti terserahnya teman-teman lah mau langsung ke tempatnya juga boleh. Kata yang sulit dimengerti. Sama ini juga untuk Bella, karena ini menyongsong Lebaran, buat teman-teman jangan lupa bisa order langsung di toko-toko terdekat untuk coklat Bella Komponya, Bella Rice sama Bella Slay. Oke, so teman-teman, mungkin sekian saja. Terima kasih buat sponsor yang sudah support kita malam hari ini. Terima kasih. Terima kasih. Nanti kalau ada endorse mau masuk, silakan bisa masuk lagi. Nanti kita bisa pajang di sini. Oke. Terima kasih, Lita. Oke, sama-sama. So, thank you. Sukses terus buat aktivitasnya. Amin. Mudah-mudahan ke depannya kisah percintaan dengan Midun ini bisa kembali lagi atau bagaimana, nanti tergantung dari, tidak ada yang tahu. Tuhan, hanya Tuhan tahu. Oke, saya Christian Brando dari channel Gora Kamera bersama Lita. Pamit dari hadapan teman-teman. See you next time, next video. Bye. Thank you, Lita. Oke. Sip. Semoga sukses.